Rwan, da ni am fynd i adnodau dyrus Habacuc i edrych ar yr ail bennod. A mae Habacuc, mae'n hen, ond mae'n berthnasol i'n cyfnod ni. Gobeithio da chi ddim wedi oer byd allan. Mae'n reit oer bore yma'n dydi, da ni'n di arfer efo hyn. Da ni di arfer bod mewn chewig oherwydd y gwres efo fo. Ond dyna fo. Wythnos dwytha, da ni'n edrych ar y bennod gyntaf. Roffwydon y 16th ganrif cyn Crist. Ymerodraeth fawr Babylon yn dod i lawr yn raddol ac yn concro cenhedloedd yn aill ar ôl y llall. Concro cenedl y gogledd, Israel i ddechrau, ac yna'n bygwth Juda, lle oedd y proffwyd Habacuc yn byw. A un pwynt o'n i'n gwneud Sul dwytha yn y bregeth, ac un pwynt, prif pwynt fyddai'n gwneud heddiw yma. Pwynt wythnos dwytha, da ni ddim wedi ffinio Duw yn ôl amgylchiadau bywyd na'r byd. Bo ni'n dweud, mae yna ryfeloedd ofnadwy'n digwydd yn Gaza, felly mae hynny'n golygu bod Duw yn anghyfiawn. Dydy o ddim yn dduw da, oherwydd mae'n caniatáu i bethau drwg ddigwydd. Da ni'n methu gwneud hyn. Byddai'n esbonio ymhellach mewn ychydig funudau ar y busnes yma o ddrwg a drygioni. Oherwydd, be mae Cristnogaeth yn ei ddeud ydy, da chi ddim yn gallu adnabod Duw oherwydd amgylchiadau. Chi edrych ar y cread a mynd, mae'r lleiad yna yn hyfryd, lleiad newydd doedd neithiwr. Mae'n hyfryd, mae rhaid bod yna greiwr. Da chi'n edrych ar y môr, da chi'n edrych ar lyn. Mae hwn yn bendigedig ar hael yn achlu. Mae rhaid bod yna greiwr. Da chi'n gwybod chydig, ond da chi'n gallu adnabod Duw. A be mae y Beibl a Cristnogaeth yn ei ddeud, ydy fod Duw wedi datguddio, esbonio ei hun i ni, yn gynyddol trwy'r Hen Testament, ac yn benodol yn Iesu Grist. A dyma pan bod yr Iesu mor bwysig. Mwyn gwybod sut un ydy Duw, da ni'n troi at yr arglwydd Iesu Grist, y Duw ddyn. Duw wedi dod i'n plith. Ac yn Iesu, da ni'n dod i adnabod Duw, a natur Duw, a blaenoriaethau Duw, a cymhellion Duw. Chi'n cofio Dolig, yr rhai fy'n rhodio mewn tywyllwch, a gafodd lewyrch golau meddwl ni o Eseia. Adnoda. O pam bod nhw wedi cael llawyrch golau? Bachgen a aned i ni. Iesu Grist, sut bod nhw wedi cael golini yn y tywyllwch, oherwydd bod nhw'n ysgolheigion? Oherwydd i bod nhw yn ddeallus ofnadwy? Na, oherwydd bod Duw wedi dod yn y bachgen a anwyd. Yr rhai a fy'n cerdded mewn cafig didew a gafodd lewyrch golau. Pam? Bachgen a anwyd i ni. Felly yn Iesu Grist mae Duw yn dweud, fel hyn ydw i. Dyma blaenoriaethau, dyma natur, dyma fy ffordd, dyma fy ewyllus yn yr arglwydd Iesu. Nid mewn rhyfeloedd yn Gaza. Oherwydd bod yna dioddefaint enbyd yn Gaza, ydy o'n golygu bod Duw yn dduw sydd yn achosi hynny neu yn bleidiol i hynny, neu na dydy o ddim. Down ni at hynny yn y munud eto. Ond ar ddechrau'r bennod gyntaf, mae o'n gofyn cwestiynau. Os fedra ni wedi'r sleid nesaf. Chi'n cofio cwestiynau Habacuc, a mae'n cwestiynau da ni'n ei ofyn hefyd yn ydy. Arglwydd, am faint mwy rhaid i ni alw cyn i ti ateb i? Dwi'n gwedio, dwi'n gofyn pethau, ti'n yn yn ateb i? Dwi'n gweiddi, trais, mae'n y beth ofnadwy'n digwydd y fanna, ond ti ddim yn achub. Pam wyt ti'n caniatáu y fath anghyfiawnder? Pam wyt ti'n gadael i'r fath rygioni fynd yn ei flaen? Cwestiynau mae pobl wedi ofyn i fi. Cwestiynau da chi falle di gofyn i chi eich hunan. Os ydy Duw yn gyfiawn, pam fod o'n caniatáu i'r pethau yma ddigwydd? Oedd Habacuc yn byw mewn cyfnod eithriadol o anodd, a doedd o methu gwneud sens o'r pethau oedd yn digwydd o'i gwmpas o, yn hyd-destun Duw.
A reit am ddechrau yr ail benod, mae Habacuc yn dweud fel hyn. Dwi'n mynd i sefyll ar y tŵr gwylio, medda Habacuc, a edrych allan o wal y ddinas. A dwi'n mynd i fod yn amyneddgar. A dwi'n mynd i ddisgwyl beth fydd Duw yn ei ddweud, a sut fydd e'n ateb y gwyn sydd gen ni. Felly mae Habacuc yn dweud, oce, di pethau ddim yn digwydd mor gyflym a byswn i'n licio iddyn nhw. Ond dwi'n mynd i aros yn amyneddgar i weld be fydd Duw yn ei wneud a be fydd ateb Duw. A mae Habacuc i ryw raddau mewn cyfnod ofnadwy o ryfel a'r gelyn yn dod i lawr yn dysgu i ni fod yn amyneddgar tuag at Dduw. Un peth sydd ar yn meddwl i'n aml fel arweinydd Cristnogol, a dwi'n siŵr bod nifer ohonoch chi'n meddwl hyn, pam ydy rywiad ar y dystiolaeth Cristnogol yng Nghymru? Da ni'n gweld achosion yn dirwyn i ben, da ni'n gweld eglwysi yn darfod naill ar ôl y llall, a da ni'n gweud o Dduw, tyd ag adnewyddiad, o Dduw, tyrd ar ysbryd glan, tyrd a newid y sefyllfa, a da ni'n trio tystio, a da ni'n methu gwneud sens pam fod y diriwiad yn digwydd, pan da ni'n dyheu fel Cristnogion, i weld teyrnas Dduw yn llwyddo ac yn tyfu ac yn ffynnu. A be mae Habacuc yn ei ddweud un peth ydy, byddwch yn amyneddgar. Oherwydd mae Duw yn gweithio. Mae Duw yn gweithio mewn ffyrdd nad ydych chi'n gweld nac yn sylweddoli, a mae o'n dwyn ei waith i ben. Ac yna mae Duw yn atab, a dyma di llyfr Habacuc. Mae sgwrs rhwng y proffwyd a Duw, a mae o'n cael atebion gan Dduw. Ysgrifenna'r neges yma'n glir ar lechi i'r negeswr sy'n rhedeg allu ddarllen yn hawdd. Mae'n weledigaeth o beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae'n dangos sut fydd pethau yn y diwedd. Os nad ydy e'n digwydd yn syth, bydd yn amyneddgar. Mae'n siŵr o ddod ar yr amser iawn. Felly, y pwyslais yma o ddisgwyl ar Dduw. Disgwyl mewn ffydd. A nes i anghofio'r cynnwys sydd ar ôl y paragraff bach yma, lle mae'n dweud, mae'r gelyn mor falch a'i gymhellion mor ddrwg, ond bydd yr un cyfiawn yn byw drwy ei ffyddlondeb. A byddwch chi'n cyfarwydd â y Beibl William Morgan, lle mae'n dweud, ond y cyfiawn a fydd byw trwy ei ffydd. Da ni yn rhoi'n ffydd yn Duw mewn amgylchiadau anodd. Da ni'n trystio Duw yn y cyfnodau yna lle da ni'n mynd, di hyn ddim yn gwneud dim sens. Dwi ddim yn deall hyn. Y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. A bydda ni'n dod at hyn bore dydd Sul nesa. Ond yng ngweddill yr ail benod, a dwi'n talfyru yn bychan bach, mae yna 5 cwyn gan Dduw am Babylon, am arweinyddion, am bobl sydd yn anonest ac yn dwyllodrus. Mae yna 5 cwyn, os newch chi ddarllen y benod, a ga'i chanol chi ddarllen o yn Beibl.net, oherwydd mae'n haws, a cymharu fo wedyn efo Beibl Cymraeg newydd. Gwau yr rhai mae'n dweud, mae Duw yn dweud, gwau yr rhai, ac nes i edrych mewn cyfieithiad Saesneg, a be oedd o'n dweud oedd, you're doomed. A mae hwnna'n atgoffa fi bob amser o pa gomedi. Dad's Army. We're doomed! We're doomed! Ond rhywbeth difrifol ydi hwn gan Dduw. Gwau yr rhai. Gwau yr rhai. A wedyn yn y 5 gwau yma, mae'r 2 cyntaf yn ymwneud ag anghyfiawnder economaidd, bod arweinyddion yn mynd mor drachwantus fel i bod nhw isio mwy a mwy o gyfoeth. O, di hwnna'n atgoffa ni o rhywbeth? Di hwnna'n atgoffa ni o ryw gyfnod da ni'n digwydd byw ynddo fo? Lle mae pobl yn mynd yn anfoesol o gyfoethog. A maen nhw'n gwneud hynny ar draul y tlawd a'r gwan.
Oedd Habacuc yn gweld hynny 3,000 o flynyddoedd yn ôl. Yr arweinyddion yn drachwantus am fwy a mwy, a beth yn fodlon hefo'r holl gyfoeth oedd ganddyn nhw. Mae'r trydydd gwau yn ymwneud â thrais, sef bod pobl yn defnyddio trais mwyn ehangu eu teyrnas, mwyn gorchfygu i gelynion. A da ni gweld hynny heddiw, Rwsia, Ukraine, Gaza, Syria, bob math o lefydd, lle mae'r arweinyddion yn dweud, reit, da ni wedi ladd y pobl mwyn cael yn ffordd. Da chi'n meddwl na hynny di ffordd Duw? Da ni trafod hynny mewn eiliad. Pedwerydd gwau, mae o yn cyfeirio at hedonistiaeth, sef jyst chwilio am bleser tra da ni ar y ddaear yma. Oherwydd dos na ddim mwy na bywyd ddaearol. Ac felly, da ni'n mynd i gael cymaint o bleser gorfforol ac y gallwn ni. A mae'n sôn am arweinyddion sydd yn cynnal partis hefo lot o win. Mae hwnna'n sgoffa fi o rhywbeth. Pan mae y werin bobl mewn tlodi mawr. 3,000 o flynyddoedd yn ôl. Dyna'r pedwerydd gwau. Ac yna'r 5fed gwau ar olaf ydy mae o'n cyfeirio at ilyn addoliaeth. A mae'n sôn am bobl yn addoli delwas sydd wedi cael ei gwneud allan o bren. A yn hytrach na troi at y gwir dduw, y byw, maen nhw'n addoli pethau maen nhw wedi greu eu hunan. A mae eilyn addoliaeth yn agored iawn, yn agos iawn i'n calonna ni, lle da ni eisiau rhoi pethau flaen Duw. Lle mae pobl yn rhoi cyfoeth a bob math o bethau o flaen Duw sy'n troi yn eilyn addoliaeth. Ac un o'r pethau sydd yn cael ei dweud am Babylon a cenhedloedd eraill ydy, mi fydd yr drwg a'r anghyfiawnder maen nhw'n ei gyflawni yn mynd yn drech na nhw'i hunan yn y diwedd. Mi fydd y cwbl yn colapsio. A dyna sy'n digwydd i ymerodraethau yn y diwedd, ynddo? Dro ar ôl tro. Groegiaid, Rhufeiniaid, Ottomaniaid, bob math o ymerodraethau. Maen nhw'n colapsio, Babylon, maen nhw'n colapsio yn y diwedd oherwydd y llygredd sydd yn ei meddyliau ac yn ei ffordd o weithredu. Rwan, dwi eisiau dod at fy un pwynt, oce? Oherwydd mae'n pwynt pwysig wrth gloi yn y fan yma. Chi'n cofio cwestiynau ar y dechrau? Di ar y sleid nesaf, yndi? O, dos at y nesaf. Ia, mae nhw'r cwestiynau ddyn ofyn ar ddechrau. A dwi'n meddwl am hwn, reit? Pam wyt ti'n gadael i'r fath regioni fynd yn ei flaen? Sut bod Duw cyfiawn a da a pherffaith yn gallu caniatáu y regioni? A mae pobl yn lluchio hwn i beidio credu Duw, dydy. Os ydy o'n bodoli, dwi'n mynd i gredu mewn Duw sydd yn caniatáu hynny digwydd ar y ddaear. Mae warth o beth bod hynny yn digwydd. Pam fod Duw yn caniatáu i'r drwg lwyddo? A mae pobl yn gwneud y gosodiadau yma, ond dyn nhw ddim yn fodlon mynd ymhellach ar rhesymu. Be di'r opsiynau eraill petasan ni'n ystyried Duw? Wrth gwrs mae Duw yn holl alluog. Mae o'n gweld, mae o'n deall, gorffennol, presennol, dyfodol. Mae o'n gweld y cwbl. Ond beth yw'r opsiynau eraill ta? Os da ni'n dweud, mae Duw da ni'n dall, pam wyt ti'n caniatáu yr holl ddrwg yma? Wel, ta gai awgrymu hyn i chi. Mae pobl, oherwydd y gosodiad yna, yn dweud, dwi ddim yn gallu credu mewn Duw felly. Ac felly does dim Duw. Dyna un ymateb. Mateb arall ydy, os oes Duw, mae'n ddrwg, oherwydd yr holl erchylltera sy'n digwydd yn y byd. Ond dowch yn ei feddwl, rhesymu chydig bach mwy, jyst am eiliad. Beth felly ddylai Duw yn y barn ni? Pwy da ni de? I wneud. Alla Duw ddim istrio'r cwbl. Cwbl lot yn cread. Dirwyn o i ben. A dyna fo. A drwg i gyd wedi mynd. Wel, beth
Tasa Duw yn dewis difa y bobl drwg, a mond gadael y bobl dda ar ôl. O pwy sy'n gwneud y penderfyniad? Chi a fi? O Dduw, mae eisiau ti ladd hwn a hwn, oherwydd diolch yn fwy da. Da ni'n cael yn temtio i weddio felly weithiau yna, ynglyn â'r rhai arweinyddion. Wel, bydda'ch na, just fi diwn nhw. Nid bod fi'n gwneud, cael yn hemtio ddidys i. Pwy sydd ar dewis? Oherwydd, o'n i ddyn o egwyddorion sylfaenol Cristnogaeth ydy bod pawb yn amherffaith. Safon Duw ydy perffeithrwydd. Boed i'r hwn sydd yn berffaith daflu'r garreg gyntaf. Felly, os da ni gyd yn amherffaith, oni dyda ni gyd yn dod i mewn i'r bracet o ddrwg, neu gair y Beibl, pechaduriau, ac felly y dylia Duw yn dinistrio ni gyd. Mae pob un yn y diwedd yn sefyll ger bron Duw ac yn rhoi cyfri am yr hyn mae o di wneud yn ystod i fywyd. Felly mwyn gwneud cymdeithas well, sa Duw yn gorfod dinistrio pawb sydd yn ddrwg. Be da ni'n disgwyl i Dduw wneud yn wahanol i'r hyn sydd yn digwydd? Neu wrth gwrs, opsiwn arall i'r holl alluog ydy bod o'n gorfodi ni i'w garu fo. Ac yn gorfodi ni i ddilyn i'w gyfraith. Ac yn gorfodi ni i fod yn ifydd i wewyllus o, fel nad oes ganddo ni unrhyw ddewis o gwbl. Fel rhyw Kim Jong-un dwyfol arweinydd Corea. Dyna mae o'n i wneud. Oedd arfon a fi mewn cynhadledd gyn Open Doors bythefnos yn ôl. Ac yna fachgen di-dianc, dyn ifanc di-dianc o Gogledd Corea. Ac oedd o'n disgrifio'r ffordd oedd nhw yn trio rheoli meddyliau pobl. Mwyn fwy neu lai addoli y teulu yma. Mae lluniau o'r arweinydd yn pob man. Mae plant yn yr ysgolion yn gorfod pledio teyrngarwch i'r teulu. Fel bod Kim Jong-un fwy neu lai yn ddwyfol. Ond da ni'n gwybod os na ddim y fath beth a chariad gorfodol. Diolch yn bodoli. Fedrwch chi'n gorfodi person i garu Duw. Fedrwch chi'n gorfodi person i'ch caru chi. Mae cariad oherwydd i natur yn gorfod bod yn wir foddol. Bod ni'n dewis caru Duw oherwydd i gariad rhyfeddol tuag ata ni. A dydy o ddim yn gariad sa Duw yn dweud rhaid i chi heddiw, pawb sydd yma, mae rhaid i chi garu Duw. Sgandwch chi ddim dewis. Mae hynny'n rhwym o fethyn, dydy. Be di'r opsiynau? Be ddylia Duw i ddeud? Da ni neb i ddeud wrth Duw be ddylia ni wneud. Oherwydd bwriad Duw o'r cychwyn ydy bod ni'n garu fo ac yn caru yn gilydd ac yn edrych ar ôl y cread. Dyna gynllun Duw reit ar y dechrau yn y datguddiad yn Genesis. Dyna pam bod ni'n cael y darlun o Dduw yn Genesis yn rhoi un rheol. Ac yn y rheol yna mae yna gyfle i garu neu peidio a'i garu. Bod yn ifydd neu peidio a bod yn ifydd. A mae Duw yn dweud, mae yna ganlyniadau os da chi ddim yn ifydd. Mae yna ganlyniadau i'w gwrthryfel. Fel be? Fel marwolaeth, fel rhyfel, fel tlopi, fel newyn, fel gwrthdaro, fel tristwch. Ond os da chi'n yngharu fi, newch chi gadw a peidio bwyta ffrwyth y goeden yna. Felly yn yr un gorchymyn, mae'r rhyddid yma i garu Duw neu i beidio a'i garu. A mae hwn yn bwynt pwysig sydd yn codi gan Habacuc.
Oherwydd di pobl ddim yn gweld hyn yn aml iawn. Oherwydd mae Duw wedi gweithredu, wrth gwrs, i cymodi ni yn Iesu Grist. Ydy o wedi defnyddio trais mwyn gwneud hynny? Ydy o wedi codi byddinoedd? Ydy o wedi saethu gynna? Ydy o wedi ffrwydro bomia yn yr arglwydd Iesu Grist? Na. Mae o'n defnyddio cariad a gras a maddeuant ac aberth i fab a'r groesfren Calfari mwyn mynegu i gariad. Oherwydd petai Duw yn defnyddio'r trais mae dynolryw yn ei ddefnyddio, bydda Duw ddim gwahanol i ddynoliaeth ei hun. A dyna sy'n digwydd yn yr Iesu, de. Dyma pam fod Iesu'n hanfodol, oherwydd dyma ffordd Duw i ddod â gwrthdaro a drygioni a hunanoldeb ac anghyfiawnder i ben. Diolch yn gorfodi ni i'w garu fo. Diolch yn gorfodi ni ddilyn Iesu Grist, ond mae'n gofyn. A mae'n deud bod hyn yn hanfodol. Credwch a dilynwch yr arglwydd. Pam fod gymaint o ddrygioni yn y byd? Oherwydd pobl fel fi, mwyn i enw. Amen.